Esta mañana vamos a comenzar el culto dominical matutino de la Iglesia Buenas Nuevas, La Paz. Y mientras van llegando los hermanos, vamos a buscar unas alabanzas. Vamos a buscar el himno número 220, El que habita al abrigo de Dios. Busquemos la alabanza número 220, El que habita al abrigo de Dios. El que habita al abrigo de Dios morará bajo sombra de amor. Sobre él no vendrá ningún mal, y en sus alas felices vivirá. Oh, yo quiero habitar al abrigo de Dios, solo allí encontraré paz y profundo amor. Mi delicia es con Él comunión disfrutar y por siempre su nombre alabar. El que habita al abrigo de Dios ciertamente muy feliz será. Ángeles guardarán su salud y sus pies nunca resbalarán. Oh, yo quiero habitar al abrigo de Dios, solo Solo allí encontraré paz y profundo amor. Mi delicia es con Él comunión disfrutar y por siempre su nombre alabar. El que habita al abrigo de Dios, para siempre seguro estará. Caerán 1000 y 10.000 por doquier, mas a él no vendrá mortandad. Oh, yo quiero habitar al abrigo de Dios, solo allí encontraré paz y profundo amor. Mi delicia es con Él comunión disfrutar y por siempre su nombre alabar. Vamos a seguir buscando otra alabanza. Busquemos el himno número 364, Día en día. Busquemos la alabanza número 364, Día en día. Oh, mi Dios, yo encuentro cada día tu poder en todo sinsabor. Por la fe en tu sabiduría, libre soy de pena y temor. Tu bondad, Señor, es infinita. Tú me das aquello que es mejor. Por tu amor alivianse mis quejas y hallo paz en el dolor. Cerca está tu brazo cada día y por él recibo tu favor. Oh Señor, mi alma en ti confía, eres tú mi gran consolador. Protección prometes a tus hijos, porque son tesoro para ti. Hallo en ti constante regocijo, sé que tú velas por mí. Tu poder me ayuda cada día a vencer en la tribulación. Tengo fe, pues tu promesa es mía, gozaré de tu consolación. Si el afán y la aflicción me llegan, estará tu mano junto a mí. Y después, en la postrera siega, moraré ya junto a ti. Amén. Vamos a seguir alabando al Señor. Busquemos la alabanza número 160. ¿Qué me puede dar perdón? Busquemos el himno número 160, ¿Qué me puede dar perdón. ¿Qué me puede dar perdón? Solo de Jesús la sangre y un nuevo corazón. Solo de Jesús la sangre. Precioso es el raudal que limpia todo mal, no hay otro manantial, solo de Jesús la sangre. Fue el rescate eficaz, solo de Jesús la sangre. Trajo santidad y paz, solo de Jesús la sangre. Precioso es el raudal que limpia todo mal, no hay otro manantial, solo de Jesús la sangre. Veo para mi salud, solo de Jesús la sangre. Tiene de sanar virtud, solo de Jesús la sangre. Precioso es el raudal que limpia todo mal, no hay otro manantial, solo de Jesús la sangre. Cantaré junto a sus pies, solo de Jesús la sangre. El Cordero digno es, solo de Jesús la sangre. Precioso es el raudal que limpia todo mal, no hay otro manantial, solo de Jesús la sangre. Vamos a seguir alabando al Señor. Busquemos el himno número 189, Yo escucho, buen Jesús. Busquemos el himno número 189, Yo escucho, buen Jesús. Yo escucho, buen Jesús, tu dulce voz de amor, que desde el árbol de la cruz invita al pecador. Yo soy pecador, nada hay bueno en mí, ser objeto de tu amor deseo y vengo a ti. Tú ofreces el perdón de toda iniquidad. Si el llanto inunda el corazón que acude a tu piedad. Yo soy pecador, haces aumentar la fe del que creyó, y gracia sobre gracia dar a quien en ti esperó. Creo en ti, Señor, solo espero en ti. Dame tu infinito amor, pues basta para mí. Busquemos una última alabanza. Busquemos el himno número 217. Vamos a alabar. Busquemos el himno número 217, Corazones siempre alegres. Corazones siempre alegres, rebosando gratitud. Somos los que a Dios amamos, redimida juventud. Siempre alegres vamos todos, llenos de felicidad. Hermosísimo el camino hacia la eternidad. Hermosísimo el camino hacia la eternidad. Dios nos guía de la mano, nos ampara su poder. En su brazo poderoso que nos quiere defender. Siempre alegres vamos todos, llenos de felicidad. Hermosísimo el camino hacia la eternidad. Hermosísimo el camino hacia la eternidad. Si nos viera desmayados en nuestra debilidad, en su gracia nos anima, nos levanta su bondad. Siempre alegres vamos todos, llenos de felicidad. Hermosísimo el camino hacia la eternidad. Hermosísimo el camino hacia la eternidad. En sus fuerzas llevaremos aun con gozo nuestra cruz. Luego con él cantaremos en la gloria de su luz. Siempre alegres vamos todos, llenos de felicidad. Hermosísimo el camino hacia la eternidad. Hermosísimo el camino hacia la eternidad. Sí, estamos agradecidos con Dios por la participación de cada uno de ustedes. También invitarles a los hermanos que están en la parte de atrás puedan pasar las primeras filas de adelante, ¿no? Y de esa manera vamos a sentarnos ordenadamente, ¿está bien? Todos podamos pasar adelante, ¿sí? Para que los que llegan tarde no tengan que estar viniendo hasta adelante, ¿no? Entonces, podamos llenar, ¿no?, las sillas vacías que hay adelante, ¿no? Entonces, vamos a cantar una última alabanza. Entre los hermanos, tal vez algún himno quisieran alabar. 47. Y también toda la familia de tu pueblo santo, Señor. Gracias, Señor. Y también, Señor, hoy día vamos a escuchar la palabra poderosa. Y también abra nuestros corazones, Señor. Y abra nuestra mente y nuestro pensar para poder aceptar, para poder recibir tu palabra, Señor. Gracias, Señor. Muchas veces nosotros, Señor, queremos obedecer a nuestro pensamiento, Señor. Por eso, Señor, te suplicamos que tú mismo guíanos, tú mismo dirija a cada uno de tus hijos, Señor. Gracias, bendito Papá. Esta mañana sí te pedimos, Padre, en tu nombre santo, poderoso, Señor Jesús. Amén. Amén. Esta mañana, hermanos, vamos a pasar a la parte de los testimonios. Espero que los hermanos, ¿no?, puedan testificar, pero antes quiero también saludar a los hermanos que nos están escuchando en las diferentes frecuencias. Por la gracia de Dios, ayer tuvimos, ¿no?, la reunión de evangelización. Estuvimos escuchando, ¿no?, cómo se está trabajando. Y a través de la Jerusalén Radio, que nos están escuchando en Caranavi, Colonia Israel, Chulumani, La Asunta, Quime, Surani, Catuluni, Rurrenabaque, Riberalta. Pues una gran bendición que ellos también puedan escuchar, ¿no?, las prédicas, las transmisiones de la iglesia. Esta mañana, hermanos, vamos a invitar, sí, hermano Livio, va a testificar. Adelante, hermano Livio. También voy a pedir a los hermanos, por favor, poder ir apagando sus celulares o ponerlos en modo vibración. Buen día, hermanos. En esta mañana me siento un poco, no triste, ¿no? Sino un poco vacío porque no está el grupo. Sí. Sin embargo, quiero testificarles mi salvación. El año 2014, en un campamento mundial que se realizó en Santa Cruz, recibí la salvación. Ese año realmente no tenía planes, ¿no?, de poder viajar, porque mi esposa era la que asistía a la iglesia. Yo en aquel entonces no asistía, no quería venir. Pero analizando y comprendiendo, ¿no? Dios tiene un tiempo perfecto. Quisiera que busquen en sus Biblias Daniel 2, 22, 21. Dice: Él muda los tiempos y las edades. Quita reyes y pone reyes. Da la sabiduría a los sabios y la ciencia a los entendidos. En Dios está todo, ¿no? Los tiempos y el tiempo es de Dios, porque el tiempo de Dios es eterno. Así es. Y entonces Dios tenía su tiempo para poder dármelo, para que reciba la salvación, ¿no? Y yo agradezco a Dios en esta mañana, estoy muy, muy agradecido porque desde ese año Dios obró mucho en mi familia, ¿no? En mi esposa, en mis hijos. Tengo tres hijos, tengo mi esposa y estoy muy feliz porque Dios me encontró a mí. No yo a Él, sino Dios me encontró en mi condición. Provengo de una familia adventista desde cuna, desde mis abuelos. Mi abuelito es fundador de una iglesia en la provincia Aroma, Cañaviri. De ahí somos nosotros. Y es fundador de una iglesia, mi abuelo. Y en un principio mis tíos se molestaron mucho conmigo, ¿no? Pero los tiempos son de Dios. Yo agradezco a Dios porque Dios me encontró. Y Dios me permitió en ese año, el pastor Ok Seok Park, recuerdo, ¿no? Invitó. "¿Quién quiere ser parte del coro Gracias?", dijo. Yo levanté mi mano. Desde atrás, "Pase al frente", me dijo. Pasé esa mañana y me hizo cantar una canción, una alabanza. Y agradezco a Dios porque Dios tuvo tanta misericordia de mí. Y por eso en esta mañana quiero, delante de Dios, pedirles, por favor, oración por el grupo. Dios me permitió, ¿no?, poder dirigir al grupo. El grupo está conformado por seis hermanos y el tiempo es de Dios, como ese rato leía, ¿no? El tiempo está en las manos de Dios. Y por cuestiones de trabajo también, dos de los hermanos no pudieron, entonces, sin embargo, de Dios es el tiempo y Dios permite todo y en Él está todo. Y tiene que ser con Él, para Él y con Él siempre, hasta la eternidad. Amén, hermanos, muchas gracias. Sí, muchas gracias. De verdad, ¿no? Precioso momento para cada uno de nosotros es cuando hemos entendido este evangelio, ¿cierto? Que hasta ahora, ¿no?, alumbra en nuestro corazón, da la esperanza. Y a través de la palabra, hermanos, podemos recibir la fortaleza, la fuerza, el alimento espiritual que es muy necesario. Amén. Esta mañana, entre los hermanos, ¿quién más desea pasar a testificar de manera libre? Adelante, hermana. Buenos días, hermanos. Buenos días, hermanas. Yo quería esta mañana también realmente acercarme y dar gracias a Dios. Dios me permitía el día de ayer poder asistir a la evangelización. Y realmente tengo mucho gozo en mi corazón porque Dios me permite, me da esa gracia. Yo no tengo la capacidad, aunque muchas veces uno tiene una apariencia de que tiene la capacidad para ofrendar, para diezmar, para avanzar, no es así, pero yo puedo ver esa capacidad, solo Dios me permite. Entonces yo podía ver con lo poco que yo daba para esto de la evangelización que nos invitó un pastor Juan Kim, es muy poco realmente. Y mirar cómo ayer había avanzado con ese dinero que uno se da, no solo mi dinero, sino de algunos hermanos, había avanzado mucho la iglesia en diferentes, como es la comunicación, el CLF, y lo que es la misión mismo en evangelizar, había avanzado muchísimo. Entonces yo estaba muy, muy contenta, realmente muy agradecida a Dios, porque muchas veces yo pienso, es demasiado poco y con eso poco no sirve para nada. Pero no, Dios ayer me permitía ver esto, ¿no? Ver cómo ha avanzado la iglesia y cómo con lo poco que uno se da, avanza. Entonces nacía en mi corazón y por eso yo estaba muy, muy agradecida, estoy muy agradecida a Dios, porque no es mi obra, realmente no es mi corazón. Eso no es corazón de uno, el ofrendar o el diezmar o el apoyar a la iglesia como Dios le llama a hacerlo. Pero puedo ver el corazón de Dios, ¿no?, que le pone a uno el hacer eso, el poder diezmar y entonces, o ofrendar. Y nacía también, y eso yo le daba muchas gracias a Dios por permitirme, por poner ese corazón de poder apoyar y de también, muchas veces yo no tenía ese dinero, ¿no? Pero orando delante de Dios, Él me permitía ese dinero, porque es así, no diezma, no ofrenda el que tiene el dinero, sino que el que Dios le permite la capacidad. Y es así como orando yo podía obtener ese dinero y Dios me ha permitido ir dando cada vez. Y hoy este tiempo, mirando cómo ha avanzado la evangelización y la misión, pues nacía en mi corazón más todavía de orar delante de Dios para que me provea mucho más, que ya no sea eso, sino que sea muchísimo más, porque realmente la iglesia, la misión necesita para avanzar en lo que yo no hago, salir y predicar, pero muchos de los colaboradores de aquí lo hacen, la iglesia hace, avanza realmente, no se queda. Entonces yo esto quería dar testimonio, ¿no? De que no es mi obra, sino agradecer muchísimo a Dios porque es la obra de Él nada más. Eso quería testificar, hermanos, gracias. Sí, muchas gracias. De verdad, el día de ayer tuvimos, ¿no?, la reunión de evangelización y el corazón, ¿no?, cómo Dios está trabajando es muy grande y muy maravilloso, porque hay muchas áreas, ¿no? Y increíblemente los pastores, directores, líderes están entendiendo este evangelio y a través de eso están escuchando, están replicando el evangelio, ¿no? Y vemos que hay mucha necesidad. Entonces, también de esta reunión podíamos conocer, ¿no?, el corazón también de los diáconos, quienes dirigen, ¿no?, prácticamente toda esta organización y esta logística que es, ¿no?, de la evangelización. Y también veíamos, hay muchos lugares, ¿no?, donde aún faltan ministros, ¿cierto? Entonces hay que orar, hermanos, por esa parte también, para que Dios dé la gracia. Esta mañana entre los hermanos hay un poco de tiempo, un poquito, ¿no? ¿Quién quiere testificar? Corto, de manera corta, ¿alguien? Antes de escuchar la palabra de Dios. Sí, hay un poco tiempo, ¿sí? Adelante, diaconisa. Buenos días, hermanos. Buenos días, hermanas. Esta mañana también, ¿no? Yo quiero como dar gracias a Dios, ¿no? Ese tiempo como pastor no estaba y Dios cómo nos guardaba a nosotros también, ¿no? A los seminaristas, podemos agradecer a Dios, ¿no? También Dios trajo a los siervos con salud buena, ¿no? Por eso doy gracias a Dios de primero, así también por su iglesia, su palabra, ¿no? Que nos guarda día a día, ¿no? Entonces, este tiempo yo quiero agradecer porque de verdad, ¿no? Dios, en este tiempo que nosotros estamos orando por el terreno, ¿no? Por la casa nueva, que queremos irnos de acá, trasladarnos, tengamos esperanza, ¿no? Dios, aunque nosotros veíamos lo imposible, ¿no? Como en este tiempo también veo que el joven me llamaba, me decía, rebajaba, ¿no? De lo que él estaba fijado el precio, por lo menos 50.000, ¿no? 1.200.000 se hizo subir. Pero después ahora dijo 1.150.000. Ya empezó a trabajar Dios. Sigamos, ¿no? Orando y también orando creeremos que sí o sí va a rebajar y ese lugar es nuestro ya, ¿no? De nosotros, ok. Cualquier rato vamos a trasladarnos nosotros. Con esa esperanza oraremos, hermanos. Y yo por eso estoy agradecido en este tiempo, ¿no? Como Dios, yo decía, ¿no? Ah, no hay, ¿no? Yo mismo, ¿no? ¿Qué podemos hacer? Parece imposible, pero yo siempre, ¿no? Esta promesa, ¿no? Cuando siempre la promesa es edificante a mi corazón. Gedeón, ¿no? Decía a Giezi, Giezi decía: "Ay, tantos", ¿no? Pero Eliseo decía: "Ay, ellos son pocos, de nosotros son muchos", decía, ¿no? Así. Entonces, como también, ¿no? De José, también hay promesa, ¿no? Muchas promesas podemos recordar. Orando a Dios, solamente, hermanas, hermanos, creeremos que vamos a comprar, eso no es nada para Dios. Somos hijos de Dios, ¿no? En este tiempo solo quiero yo agradecer y y encomendar nuestras vidas a Dios, y cada trabajo, cada actividad de nosotros, Dios va a prosperar. Solamente decidamos en nuestro corazón. Ya siervo llegó, ¿no? Estaba esperando eso, pero Dios, yo pido a Dios que sea la realidad, ¿no? Muy pronto. Así, hermanos, lo que yo quiero agradecer, como tenemos un espacio pequeño. Muchísimas gracias. Sí, muchísimas gracias. Esta mañana, hermanos, vamos a escuchar la palabra de Dios. Amén. Dios, a través de su siervo, Pastor Andrés, quien está ministrando en la iglesia de Bolivia, La Paz, Bolivia. Adelante, pastor. Sí, buenos días, hermanos, hermanas. Sí, mucho tiempo. Sí, sí, por sus oraciones, ¿no? Y llegamos bien. Este año, 30 ministros de diferentes países participaron, ministros de educaciones, jóvenes. Entonces, en el campamento mundial en Corea, ¿ustedes por noticia han visto? ¿O no tenía interés? ¿Sí? ¿Han visto? Sí, ahí nadie pensaron, porque en Corea también ahora está muy fuerte, ¿no? Contagio de COVID. Pero como siervo de Dios por la fe, anunció este año va a realizar campamento mundial. Ch'amampi uka chuymampi, uka sarnaqi, uka pastoranakasti, taqpacha jupanakaxa pinst'asipxänxa, kunjamas lurañäni sasa. Yaqha paisanakar ukhamarakiwa, cuarentena jiwraniwa sasa. Pä semana ukhamaniw sarapxarakixa, ¿no? Uka qullqampisti ukhamarakisti, khitis jupanakaru pagxanisti sasa. Ukat pinst'asipxän jupanakasti. Kawkhatix siervona, kawkhatix parlaxi. Pasxaraki uka tiemposti uka, ukatxa ratuka apsuxa, ¿no? Jani necesitmkiti uka cuarentena sasasa. Ukhama ukatxa Diosaw kamixarakiw, walja jaqinakasti ukhamarakiw jutapxarakïnxa. Ukhamarakiw aka alwanxa lït'apxañänixa, ¿no? Taqpacha jumanakasti aka San Mateo lït'asipxañäni, ¿no? San Mateo 13 qallqun lït'asipxañäni, ¿no? 24 ukat, 23 ukat lït'asipxañäni, ¿no? Ukat lït'asiñäni, Diosan reinopax kunjätixa mä reynxa jat'panxa kuni sirvientanxa ukampixa sasinwa. Kunapachatixa jat'apxanxa, jak'aptanxa, qallqtanxa, ukatsti nayni walja, jumanakasti ukhamaraki, jani celular apnaqapxatatiya, kawkhatixa Biblia mana lït'apxañänixa. Jumanakasti Biblia utamti, naya ukhamarakiwa, nayaxa Estados Unidos sartxa. Jani apnaqapkit Bibliaxa, wali ch'amampiw sasa, ukhamaw sapxaraki jupaxa. Jupanakasti jani Bibliamp jutapkiti. Ukatsti Biblianxa, ukatxa iglesian churapxi Bibliaxa, ¿no? Ukatxa, uka jutaraki, uka sararaki, uka utaparuxa. Janiw ukat sasaraki. Wali uka Estados Unidonsti, ukat juk'at juk'atxa, ukatxa, nayaxa kuna, uka chuymaxansti sapxaraki, uka deseo, ukaki jupaxa lurañ munxi. Wali juk'at juk'at ukatsti, Uka nanakasti ukhamarakiw jan may amuyt'as jan ukham sarnaqanstanxa. Ukhamarakiw nayaxa unay uñjastwa, ukatxa mä espacio utjarakixa. Ukat ratukiw uksaruw sarxañ muntxa. Ukhamarakiw nayaxa pastoratwa, ukhamarakiw wali juchanakxa uka churiristu nayaxa. Kunas nayaxa ukanakaxa sarsta, jumanakaxa Biblia niptati? Jumanakaxa utjañapawa uka Bibliaxa. Anqiqa taqpachan jan wali liyt'asiptataxa, ukhampach apanipxam. Uka liyt'asiña, ukatxa uñt'añawa Diosan arunakapaxa. Ukhamaraki nayaxa liyt'aswa 18, ukatxa liyt'axa 23 ukan, ¿no? Diosan reinopaxa kunjätixa mä reyin jakt'ampiñ muni, sirvinanakapampi ukhama siwa, kunapachatixa jak'aptanxa qalltanwa, ukatxa wayni maylaxa millonakar manuyma urpana. Uka sirvirstis janiwa kunampis qullqimanti reyin ukarux sinwa. Warmipanxa wawanakaparuwa taqi kunapachatix esclavox allaxapxaranxa. Ukhamatxa ukan manupanx phuqapxamti sasa. Ukapawa sirvinxa qillqtasisiw aka reyin nayar kataparuwa ach'isi. Tata, mä kunjapachatixa khiti nayasti phaxpanawa sasa. Reyin ukatsti phuqasinxa jaqi uka munapxa, perdonatwa, jupasti sarakinwa. Uka munat perdonatsiri sirviristi akat sarkasinxa jilt'arakinwa yanxa sirvinxa masipura. Ukatsti mayampiw mä qullqi kanxa katusinwa phuqarinwa niya. Jiwanyasirixa saraki phiqit munaskista uka sasa. Uka sirvirixa masiparusti pamparuwa qillt'asi ukat achampirakiw tata. Akhakam liyt'astatanxa, ¿no? Jichhu uka utjarakinwa, kawkhatïxa kimsa marana janiw utjkanati uka, ukatxa COVID jutaraki, ukatxa kamixaraki uka, aka markpachaw kamixaraki, ¿no? Kawkhatïxa COVID uka purinaka jani, taqpacha arumaraki walja, ukat jupanakasti contestasipxi usuntiwa, usuntiw sasa, ukhamaw sarapxaraki jilatanakasti. Janiw ukhamaw utjkitixa. Ukatxa mayt'apxta jupanakama, ukatxa jilatan mayt'apxta, ukatxa jupanaki jutapxan, ukatxa faltarakinawa, kawkhatix uka coronavirus, ukatxa kamixarakiwa, ¿no? Walja qhanakasti, ukatxa banquerosti, ukatxa jupanakasti mayt'asipxanxa. Kawkhatix jupanakasti, uka jani irnaqañ purxapxatnati jupanakaxa. Ukatxa bancosti, ukatxa taqpacha, aka uraqitpach, ukatxa jist'aripxanxa, ¿no? Jist'atampxanxa. Ukatxa unchukimpxanxa, uka jutapxarakinxa walja COVIDxaru. Uka unakasti, pastoranaka sarapxarakinxa. Walja waljanakasti jupanaka uka ist'añ munapxarakinxa. Ukat saxapxarakinaxa, Diosaw chumaruw churatamxa sarakiru. Kawkhatï nanakasti ukhamaraki uñt'apxtaraktan uka kasitu uka walja uka chuymaxansti utjarakinxa, ¿no? Ukatxa Uka internet uksaru uñsixpa walja, uka jaqinakasti uñch'ukipxänxa, ist'arakipxänxa uka arunaka, Diosan arunakapaxa. Ukhamarakiwa, pastor uksapa jupar sarakiru, sarakiwa, ¿no? Akan utjaniwa campamento sasa sarakinwa. Ukat taqpacha pastoranakaxa parlt'apxarakina jupanaka kunjamas uka chuym janiw walikit sasa. Jan kawkhatix jupa sirvesti mä aka qillqatapansi ukatxa, aka leyen aka coreansi kamixarakiwa. Janiw necesitkit aka cuarentantaxa sasa. Kawkhatix khititinakaxa aka yaqha paísetan jutapxaraki, janiw mantaskapakin sasarakiwa sixa, ¿no? Ukharaki, uka kimsa qallqun ukatxa jutarakinwa, ¿no? Pastoranakaxa walja jutapxarakinxa. Ukata mä, uka Uganda saraki satawa uka mä markaxa, ¿no? Ukatsti mä ministerio utjar, uka rector de universitario ukat jutapxarakixa, uka aka Africatxa. Ukatsti mä pastor uka walja maranak marak jupaxa jutaraki ukharuxa. Ukatsti uka pastorasti ukhamarakiw mä asociación jupaxa presidentetiwa. Pä marasti jupawa lurixa mä mara, sas mä suma mara, ukhamaw jupaxa lurixa, ¿no? Ukatxa pastora uksapar sasatsa, walja jaqinakasti ukatxa mä foto utjarakiwa, ¿no? Walja jaqinakax ukansti, jupa pastorasti, jupawa lurixa. Ukat jupasti taqpacha pastoranakas jupanaka ukatxa, kunatxa jumaxa invit'ata ukatsti aka pastor ukat coreansti sasa. Uka yaqha pastorar ukamarku. Mayjarakiw, maysaru kutt'ayapxarakixa, ¿no? Parlañxa. Ukat maysarunakas walikiw parlas. Ukat jupasti participarakiwa, ¿no? Jupasxa akanxa. Walijiwa, walij suma arunakasi sasa. Janiw yaqha parlañakit sasa. Ukatsi jupaxa participarakixa. Ukatsti pastoranakas ukat, uka asociación ukansti uka participarakiw jupanakaxa. Ukatxa sapa maransti ukhamarakiw lurat'asi uka, kawkhatixa playaxa, jumanaka uñch'aptati uka mar ukatsti, ukatxa lluviaruka walja ukaraka aguacero purixa ukaruxa, ¿no? Uka hasta aguacerosti uka wali jach'a uka ukhamarakiw mä salonxa, ¿no? Kawkhatixa mä waranqa jaqinakax ukhamaraki mantaraki ukanxa, ¿no? Ukatsti, jupanakax ukhamara ukankaskapxarnaxa jaqinakansti, ukatsti, kawkhatix ukhamaraki lurt'apxtanxa uka campamentoxa. Ukatxa pastor uksapar parlpan sarakistan. Kawkhatix jupanakaxa participaxarakinsa sasa, ukhamar sapxarakinxa. Ukatxa katuqarakiw, ukatxa salvación katuqapxaraki, ukawa más katuqapxam ukax Diosan iyawsañapax sasa. Ukatxa, kawkhatix uka eventonaka ukatxa lurapxtanxa nanakasti, kawkhatix ist'añapxan. Kawkhat kunas ist'añapxatna, uka evangelio, uka wali sumaxa, ¿no? Ukatxa pastoranakasti, ukatxa jupanakaxa parlapxanxa. Jichhürunusti uka markataw, ukata parlaña, uka pastorampi, ukanxa qunt'asipxan, ukata parlpan sasa. Ukat uka autonsti, ukhamarakiw parlpan sasa. Autonsti ukhamarakisa, kawkhatixa sarti, sari, ukhamarakiw pastorampi parlt'arakiwa. Aka Diosan qillqatanakapaxa. Ukatxa walja pastoranakasti katuqarapki uka salvacionxa, ¿no? Ukakwati ukatxa kamixapxarakiwa. Ukat jist'arapxarakiwa ukatsti, walja jupanakasti uka jutaraki. Ukatxa jupanakasti jutarapxarnxa, uka waynanakatsti uka Uganda, uka markat jutapxarakïnxa, ¿no? Jumanakax uñt'aptati uka África, Uganda ukatsi, uksasti. Mä urusti sarañäniwa. Jani nayax ukhamarak uñkti uksaruxa. Nayax ist'akiwa, ist'aktwa. Uka noticia utjaraki misión ukatxa ist'aktxa. Uka Uganda, uka pastor ukankaskixa, jupaw jilaxawa sasa. Mä ministro de educación akarakiwa, uka walja uka universidad utjarakïnxa. Uka pastorati uka mä asociación pastorawa, ¿no? Ukatxa jupawa qunt'asi uka jupampiwa. Kawkjata jupansti, uka intent'arakiwa, ukatxa jist'arakiw juparuxa. Uka ministro ukatxa, uka educación jupaw jist'asa. Uka kunjamas uka mä pastorasti kunjama apnaqtaxa aka iglesianaka, uka asociación kunjamas jumaxa kunsa, kunjamas uka juchanakatsta, Diosaw perdonxamtanxa sasa, kunjamas jumaxa parltaxa sasarakiw. Uka jichhür nayasta ukhamarakiw, nayaxas wali q'umaxtwa sasa. Kun kawkhatix jumasti jan parltaxa iglesiansti, ukhamarakiw parltanxa, ukhamarakiw aka arunaksta, aka arunakxa parltanxa. Ukhamawa. Kunasa aka jumanakaxa mayt'ipxam perdón sasa. Nayaxa jani porque ukhamarakiw intentañxa. Diosaxa jutarakiwa. Kawkhatixa ukhamarakiw, taqpacha ukatxa Diosaw pastorasti ukhamarakiwa, y explicaxta, pastor, kunjamas uka asociación ukatsti sasa, kunjamas apnaqtaxa sasa, uka iglesiansti kunjamas ukhamarakiw, jani nay kunjamas parltaxa sasa. Ukatxa jupanpacha parlarapxakrika, ukatsti pastora ukhamara, uka asociacionsti, jupaw parlt'axa. Ukatpï nayaxa ukhamarakiw naya sarsxa, ukat wali sum nayaxa apnaqta sasarakiwa. Ukat, ¿sí? Wali, wali suma kusisiña ukhama jupanakaxa participxana. Kawkhatix ukhamaraki ist'anstanxa. Ukhamaraki wali sum intentanstanxa. Diosasti. Jupawa, Diosan uka cruzan ch'akatatanxa sasa, kunjamas ukasti sasa, Diosaw uka irnaqani akanxa sarakiwa, uka Uganda, Diosaw irnaqani sasa, ukhamarakiw uka autoridadnakansti, jupanakasti salvación katuqapxaraki. Kawkharakisti khä markan coreanos ukansti, uka autoridadnakasti jutapxarakixa, jupanakarus wali suma jupanakaru churañaxa. K'uchu, manq'a, ukhamaraki churaña wali sumxa churaña. Mä phisqa uka warana waranaksti uka hotelana ukaru churapxi jupanakaru. Kawkhas kuistix uka mä arumasti. Wali ukansa wali karuwa, ¿no? Jani 40rakiwa ukhamarakiwa ukansti, ¿no? Uka jupanak ikiñapataki ukatxa, kimsa ministro uka cuarton ikipxam saraki, ukat mantaspati, ni ukhamaraki entiendeñaw jupanakaruwa, ¿no? Wali jach'a khitispa jupanasti ukhasti. Ukaruw Diosaw churixa. Ukasti pastor sarakixa, jupanakarusti ukham parlanakixa. Khitis jilatanakasti uka autoridadnakar khitis munañ, muni. Janiw jupanakax munapxarakit, janiwa, may janiw walikitwa utaxaxa sapxarakiwa, ukat phirukiwa, q'apxarakix, janiw puerta sasaraki. Ukat walak jilatanakasti ukhamarakiw sarapxarakinxa, ¿no? Mä parlxapxarakiw jupanakasti, ¿no? Mä jilatanakasti sapxarakixa, ukatsi, utaru, ukatxa, iglesiaru, jilatanak pacharakiwa, kunjamas jupanakax ist'apxara, ukhamarakiw jupanakampi parlaqpanxa. Janiw jupanakasti wali sum inglés ukaru, ukatxa celularsti, ukatxa coreano, ukatxa uka parlaraki, ukatxa traduciraki juparu, inglesaru, akaru inglés, ukatxa parlapxi, ukham parlapxarakixa, ¿no? Jupanakasti katuqapxarakisti, mä chuyma jupaw. Mä ukatxa wali ch'amaw sasarakiw. Janiw parlañxa inglés sasa, akaru sasarakinwa, ¿no? Kawkhati ukhamaraki ist'apxarakinxa, uka sermonsti, ukatxa katuqapxam sasa. Kawkhati jupa pachpaki uñjasixa, janiw puerxti, ch'amaw sarakiwa. Kawkhatix Diosaw jupa ukatxa sapxarakiwa, jutpan sasa. Mä principionsti juk'akiw jilatanakax sapxarakinxa, jisa jutapxam sasa. Ukatxa juk'at, juk'at jutapxarakiw, jutpan sasa. Kuns munapxi jupanakaxa. Katuqañ munapxi. Ukat utaru katuqañ, ukat katuqañsti, ukatsti, ukat wali q'uma, ukat uka ikiñamsti, ukhamaraki wali sumxa, ukhamaraki autonakasti, ukhamarakiwa, ¿no? Kunats jupanakax auto wali sum q'um lapxarxa. Jumanakasti kunatsa jumanaka mä uraq aljaptaxa. Aljapxataxa. Kunatxa, kunatsa, ka mä uraq aljañ munaptaxa, aljaptaxa. Kunatsa. Waynanakastu ka yatiqapxati, janiw, mayixawa. Uka ist'añapxtaxa, janiw purxapxanti jupanakasti. Waljanakas jupanakax pensapxaraki, janiw munkti juparuxa sasa. Kunjamas juparuxa nayax parlxä sasa. Kunjamas jupanakarusti sasasa. Kuns nayax parlxä sasarakiwa. Ukatsi, walja qullqi jupanakax munapxarakixa. Ukatxa pist'asapxi, ukatxa ist'apxarakiwa, pastoras ukhamaw, jupaw muni, sasa, kawkhatix jilatanakasta katuqapxam, sasa, kawkhatix Diosarukiw iyawsapxam, sasaraki, ukatxa, jupa pachpakiw pist'asi, ukatxa, ch'amawa jupa pachpa. Janiw purqhit inglés parlañarakiw jupax parli, nayax janiw parlkti sasa, ukhamaraki, kawkhatix políticamente sasa parlapxarakiw. Janiw jupax yatkit kunsa sasa, janiw inglés arukiw parlixa sasarakiw. Kuns parlani. Uka manq'pan. Manq'am, manq'am sasa. Mayansti. Ukhamaraki juk'at, juk'atxa, jilatanakasti, ukatxa apnaqapxanxa, ukat diccionario, ukatxa internet ukatsti. Kuns munir juparuxa, uka khuch munixa, ukatxa juparuxa, uka jist'arakixa. Juparuxa, uka sirviñ munxi. Jumasti, ukhama yaqhataki gastañ muntati jumasta, janiw, ¿no? Janiw. Ukatxa jupakiw ist'araki, kawkhatix akarunakxa jupaxa ist'arakixa, ukhamaraki, pastorasti ukhamarakiw muni, ukham muni, kun jakpan sasa. Janiw munkti, wal ya jayaqiw nayan jakañasaxa sasa. Ukatxa ist'ayapxa, kuna chuymanis iglesiaxa sasa. Nayaxa ukatxa gastañ munta, ak munta sasarakiw. Kawkhatix Diosaruk iyawsasi, ukatxa sarnaqixa. Mayansti, juk'akiw jilatanakax munanxa, ¿no? Kawkhataka gastan sapxarakixa. Uka ministronakasti ukhamarakiwa. Mayansti. Nayan utaxasti. Kawkhataka nayan utaxati ukhamarakiwa, wali ch'amxamarakiwa sasana. Ukatxa mä maransti, uka naya pinst'asiwa sasa ukhamara. Nayxa wali sumxa saraki. Mä arumas, mä maransti jupanaka pinst'asipxa. Jupakiw muni, akatip, aka utxa wali sumxa, uka wali kiskiw sasa. Aka qullqis phalti, kawkhati urt'apxi, urt'apxi, uka Diosaw yanapt'anwa. Uka Diosaruw yanapt'a jupanakaru. Ukat wali jach'a, wali, kawkhatix wali suma utanak uka, kawkhatix evangelio jupanakiw Diosaw ukhamarakiw yanapt'a. Qawqha, ukatxa. Walja jilatanak ukhamarakiw churapxänxa. Uka katuqañxa. Mä maransti jupanakaxasti janiw munkapxarakänti. Situacionakapanxa iglesiansti ukatxa pegatxara, nayax katuqä sasarakiwa. Ukatxa katuqa, ukata kunsa, uka chuyman, iglesian chuyman ukhama katuqariña, ukata kunjamasa, kunjamasa. Mayat, mayat thaqti jupanaxa. Ukatxa jupanakasti katuqaparakiwa, ukatxa walja munapxi. Akuns munixa jupanakaxa? Walja katuqaña munapxaraki jupanakasti. O maya jilatanaka janiwa sapxi. Wali jayawa, janiw munkti sasa, janiw puedkti sasa. Nayaxa wa. May, janiw puedk jakañ, ukhamaw jakaskstxa nayaxa sasa. Ukasti sasa, kawkhatix jupanakasti katuqapxa, janiw jupanakasti uka condición utjkänti, uka chuymapanxa. Kawkhati ist'apxarakänxa. Ukat uma mayampi, mayaki lurañaxa, mä chuyma, mä chuymakiw lurañaxa, ¿no? Ukhamaraki mayunsti, nayxa ist'wa, ¿no? Mä misionero ukatxa, mä misionerosta kha marka Africaru sarixa, ¿no? Misionero, kunasa nayarusxa sarañ, sarañ, saritusti nayarusti sasa Africa, kawkhanatsa? Aka evangelio, aka parlaña evangeliotak sasa, ¿no? Saram sasarakiw. Kawkhati Africasti wali calurakiwa, ¿no? Uka taqpach juparakaxa, uka pasaraki, ukatxa parlaraki, karunakatsti, ukatxa walja jilatanakasti ukhamarakiwa katuqaparaki salvacionxa, ¿no? Ukatxa, ukat wali kusisitanwa, ¿no? Ukat pasxaraki maranakxa, ukat jupanakxa mä situación uka purinxa, ¿no? Ukatxa usuntarakiw jupaxa, ¿no? Ukatxa taqpacha, ukatxa Corea kutxaraki jupaxa, ¿no? Uka misionerosti, uka utjanxa, uka jupan chuymapanxa, ¿no? Kuns nayax lurtxi, uka African sasa, nayax parltwa, kunatsa Diosasti ukhamaraki permititusti sasa. Kunatsa sasa, ni puedkänti jupaxa intentañxa, ¿no? Ukatxa nayasti, ukham parlaspatxa nicha, uka dificultad utjarakiwa. Uka pensamiento jutarakiti, jumanxa, ukhamarakiw jupanaka, kunatsa Diosax ukhama lurituxa sasa, kuns nayax jan wal lurkti sasas. Uka misionero, uka juparuw jist'atanxa, ¿no? Pastorakasti ukhamaniku, uka jist'arakitanxa jupana. Misionero sasa. Kunatsa nayax jumaru, uka khaysaru naya mantsma sasa. Kunatsa saram sarakixa. Uka misionerosti ukata. Kunatsa nayarux saram saraskitusti sasa. Ukat nayaxa, uka taqi chuymaxampi ukat nayaxa jupanakarux arunakxa parltxa, ukat ukhamarakiw aka arunak Diosanaruka parltxa sarakiwa. Jani purqanati jupaxa. Ukatxa pastoraw sarakin, jupaxa sarakinxa. Jani nayaxa jumaruwa y khaysar saram sasmati. Kawkhatixa, kunatsa nayax saram saraksmasa, kawkhatix jan kunani kut'am sarakismawa. Kunatxa, kawkhatix jan kunani sasa. Kawkhatix sisaru sarpanaka ukatxa, mä uka jupa utjarakiwa, walja janch'amampi, kawkhatix jupasti ukatxa mä jan jan kunani, kunani, ukatsti, kutt'ani kunasa, janiw purxtanti, janiw purxtanti, ukat sarañxa. Ukatxa jupaxa pist'asini. Ah, nayaxa ukhama lurtxa sasa. Ah, ukatxa Dios juparu uñtxa, ah, Dios jupakiw, ah, kuns faltaxa nayan jakawisanxa sasa. Uka kuns nayaxa muntxa. Ah, ukatxa jist'aña. Ukatxa jist'aña pastor juparu nayaxa uka, kawkhataxa nayaxa jupa uñtaña, ukatxa kunas diferencia utjaristi sasa. Taqpacha chuymaxampi juparu, kunatsa nayanxa ukham parlsaxa sasa. Kawkhatix siervaspa ukhamarakiw uñtxa, ukatxa waljan juparuxa churanaki, jani nayaxa katuqti walja kunsa sasarakiwa. Uka kawkhatixa jupawa, jach'asisaraki pastorarusti ukhamarakiwa. Ukhamati, jilatanakaw. Ah, nayax ukhamarakiw saraki jupa, África saram. Kunatsa saram sarakixa, Áfricarusti. Ah, ukhamawa, kawkhatix jan kunani kutxan, jan kunani jupaxa, ¿no? Taqi chuymapanxa jupaxa uchantan. Ah, jupaxa irnaqi. Uka mä tiempo utjarakiwa, ah, Diosaw churixa. Ukhamarakiwa, uka arunak, Diosan arunakapasti churixa, ukhamaraki parli, parli, ukhamaraki iglesiana kawkhatix, ukatxa jupaxa usuntxarakiwa. Janiw jupaxa sarnaqañ purxanati. Ukan chuymapansi ukan sarakinxa. Ah, kunatsa Diosax ukhamaraki churituxa sasa. Mä chuyma utjanxa uka chuymapanxa, pastora sarakinxa. Ah, kunsa nayaxa muntxa jumatakixa. Ah, uka, jan kunan kut'xam ukatxa. Khitimpis mä chuymakiw churatxa. Ah, Diosampi. Ukatxa uka katuqam uka, kawkhatix Diosan uka jan munanixa. Kawkhatix uka jist'am juparuxa, ukham walikit janicha uksasa. Ah, jumana kunjamas parltanxa. Kawkhatix naya casarasiñ munxayatxa warmixampi, ah, tataxa, mamapampi, tatapampisti, jani munkaniti. Ukatxa nayan chuymama utjarakinxa kunasti, ah, nayax soltero, jumanakaxa casapxatati, kunjamas casarasipxataxa. Ah, walik casarasipxtaxa, ah, jan ch'amamp sasa. Ah, jan ukat, janich, uka tatapanakarusti ukatxa, jist'apta ukat casarasipxtaxa. Ukhamarakiw nayaxa. Ukatxa uka iglesian yapampi, ukhamaw nayaxa casarastxa, ¿no? Kawkhatixa nayaxa, tataxasti, ukhamaraki iglesiankiw. Ukatxa tatapasti, jupanxa jani munkiti, ¿no? Jani jupanaka iglesiar sarapkiti. Ukatxa uka Bolivia sara, jani munkiti. Jupaxa, no munkanti. Ukat jupanakasti. Ah, jupasti, ukaxa wali ch'amaw, wali ch'amarakinwa, ¿no? Ukatxa. Ukatxa nayaxa juparuwa uka pastoral uka nay jist'astxa. Pastor, nayaxa casarasiñ muntxa sasa. Kuns lura. Walik ch'amaw ukatxa uka. Ukhamaw, janiw uka ch'ama, jani problema ukiti ukasti sarakina. Kawkhatixa nani casaraskitixa naya jiwxawa sarakiwa. Kawkhatix jumanakasti jila larusiptawa, ¿no? Janiw nayaxa, mä enamora, jumasti, jaltatati, sasa, khaysara, nay ukham pist'aswa, ¿no? Pastor, janiw uka problemanakit sasa. Uka facilakiwa sarakinwa. Sasa, ukhamaw lart'usi, ¿no? Wali ch'amaw ukaxa nayatakixa sasarakiwa jupar. Nayasti, Nayax wali ukham ukatxa wal Jani pastoranakatix jani ukat kanti, ¿no? Kuns parlixa, nayax walpach khitis irnaqi sasa. Ukatxa irnaqtan, ukatxa kamisraktan, uka presidente, ukhamarakiw jupanaka munapxarakiw, jum irnaqam sarakixa. Ukatix profesor, uka yatichiri, uka jupanaka, jum sama sarakiw. Kunjamas nayax wali sumat sarakta, wali suma jaqitwa sarakisti, jup tataparusti sarakina. Uka tataparusti jani uñkatañ munikituti. Ukatxa, uka mamapas ukhamarakiwa, nayax munt casarasiña, janiw jupax muñkanati. Ukat wawaxasti jiwpan sapak sarakitwa, ¿no? Kunjamas jupasti ukham parlañ puristi, wali sum nayaxa, ukhamaxa parltxa, jani purixtaynati, kunsa. Sirpusti kunsistuxa, kunsitux nayaxa uk sam sarakit, ukatxa nayaxa parltwa, ukatxa, nayax ukhamatwa, ukhamaw sasa. Ukatxa mamapasti ist'apasti, ukatxa kamixaspawa, ¿no? Ukatxa mayja desmayxarakixa, uka jupa presión altarakinawa jupanxa, ¿no? Ukatsti, ukat naya sarakitxa, ay, ukhamat, jani purxti sisa. Ukatxa pasxarak mä urusti, pasxarak ukatxa tataxasti, uka mä invitación carta, ukat kunjamas uka kamixaraki sasa. Diosaw kamixaraki chuymapa. Uka waynasti, janiw ukham casarasipxana sasa. Ukatxa, ukham sarakinwa, ukatxa parlapxarakinwa, ukatxa nanakax casarasipxtxa. Kawkhatix nayansti, ukat wali jan ch'amampinakiw ukatxa, ¿no? Kawkhatix Dios siervonsti arunakapas ist'xa, mayjarakinawa, ¿no? Dios, solución utjarakiwa sasa. Kawkhatix mä maransti, 2010 ukansti, uka iglesia Santa Cruz, kawkhatix Palma Verde uksaruxa, ¿no? Ukat aljaptxa uksaru. Kawkhatix 100.000 dólares parlaxa churaptxa jupanakaruxa, ¿no? Ukatxa utanaka nanakaxa, ukhamarakiw construcción, ukham lurtaptanxa, ukatxa, kawkhatix taqpach nanakaxa jalantapxtxa, ¿no? Ukham mayampirakiw chuymaxansi ukat. Nayaxa wali jan ch'amanitwa, jan ukawa ch'amaniwa sasarakiwa. Ukhamarakiw uñt'apxta nanakaxa, ¿no? Uka 100.000 dólares ukhamarakiw construcción uksaruka gastxapxaraktxa. Ukham uñjtanxa kuns jumanakax pinst'apxsata. Kuns pinst'asipxataxa. Nayaxa jaltañ muntxta. Sarxañ muntxayatxa. Nayatakix jani kuns utjkanati. Kawkhatix pasta jani munkanati jupanakasti, ¿no? Ukatsti, uñtañäni sasarakinu. Ukat utjarakinxa, mä problema utjarakinxa. Ukat mayampirakiwa, ukatxa uka pastor nayaxa parltxa juparuxa. Pastor, pastor, mayampirakiwa. Andrés sarakituwa. Jani maldicionarakit ukaxa, jani ukaw Diosan bendicionapawa sarakituwa. Jani nayax uka uksaru uka ist'añ munkayatkti. Jani nayax uñjayat, jani uñjti sarakitu, jani papelanakas kamixarakiwa, abogado, ukatxa, ukhamarakiwa, como demanda, pasxarakiw tiempo, tiempo, dineroka ukat pasxarakiwa. Ukhamarakiwa sarxapxarakixa mayanakansti. Pastor, sasa, ukat situación utjarakixa sapxtanxa. Ukanxa wali utjanxa aflicción chuymaxanxa, ¿no? Andrés sarakituwa. Jumax aljam uka tren ukatsti, janinaya yatkti. Uka loteadoranakasta jani juma yatati, jani. Taqpach ukanakaxa, uka material, nanakax uka material ukat utjarakinxa, umxa, ukatjama lusanak utjarakinxa, ukatxa, juma yatati ukanakasti, aka ukhatak aljañ munt, alja, alja sasaraki, ukhu yatati sarakituwa. Aljañani sasaraki. Ukat jumanakasa yatatisa. Jani preocupaskamti sasa, jani llakisimkamti saraki situ. Jumanasti ukhamariku, aleluya sasa. Jumanaxa wali chuymanitawa. Janiw uka chuymapansti, wali sumakiru. Ukatxa sarastanxa, ukat República Dominicana ukansti. Ka aeropuerto uka taqpacha pastoranakansti. Chuymaxansa janiw utjkanti, maya, maya, kuns nay katuqirista sarakinu. Kuns nayaxa parece, nay urt'awa sarakinu. Hermano, jilat Andrés sasa. Uka bendicionaw, Diosan bendicionapaw ukaxa sarakiw. Uka bendicionati sarakistuxa. Jumaxa, uka persawa, ukatixa. Uka bendicionaw situxa pastoraxa. Ukatxa urt'i. Ukatxa pastora, kut'araki uka kaysarusti. Walja nayaxa, chuyma, ukat walja jaltanxa, janiw wali, janiw walikti, jaqi, aka jaqisti, janiw walikiti, sarakitxa. Walja naya palt'asiritxa. Dios, ukatxa, uka chuymapansti, Dios, uka pastoran chuymapansti, janiw ukhamäkänti, jupasti, aljam sarakituwa. Diosaw. Jupaw lurani akaxa. Diosaw lurani sasa. Ukatxa. Ukatxa uka kuna iyawsañxa. Diosaw ukaxa churani sasa. Kawkhatixa. Jupaw aljam situxa sasa. Ukam Diosaw ukam luranixa sasarakinwa. Uka chuymansti Dios, uka chuymansti, uka iyawsañani Diosarukiwa saraki. Ukhamarakiw nanakax jilatanakaru parltan jupanakaruku. Jilatanakasti, jani nayax intinti saraki. Kuns jupax sistu. Jani uka maldicionakiti sarakitanxa. Janisa, kawkhatix uka bendicionawa, Diosaw yanapt'ani sarakin. Ukatsa pasxaraki, ukatxa jani solución uñjayatxti. Kawkhatix pusi abogadonaka jutapxaraki. Jupanakasti. Kunarja maranaka pasxarakiwa, kawkhatix nayaxa altxa ukaw, jupaw ordenxa, taqpacha ordenxaxa, ¿no? Kawkhatixa, uka abogadasti, taqpacha uka situacionaka sapxani jupanakaxa. Kawkhatixa, walja abogadanakasti, jani purqhanati kunjamasa, ratuki jupaxa apnaqi, ¿no? Ukatxa churapxitu naxa. Uka taqpacha papelanaka churapxitu. Ukatxa nanakaxa parltamxa. Jichhürunsti uka Palma Verde ukansti. Wali jiwakiwa, ¿no? Ukan ukatxa, uka wali jach'a, uka iglesia construiski, ukhanxa, ¿no? Uka ukhati ist'araktanxa, mä urusti, uka jupa taqpacha papelanaka churistuxa. Ukatxa jilatanakasti, kuns jupanakaxa, Ukatxa wal, uka ili, alay, adiosaw sasa, janiw kunsa. Janiw ukhama solución purxtanti sasa. Ukatxa uka, jupanakax wali, uka kusisitanwa, ukat kusisitanwa jilatanakanxa. Kuns lurixa? Kunatsa jupaxa, ukhama, uka alayrustu, ukata nayaxa ist'araktxa, ukatixa, ukhamarakiw nayaxa amtastxa, siervosti. Janiw uka maldicionakiti sasa. Uka bendiciona, Diosan bendicionapawa sarakiw. Ukatxa jichhakiw nayaxa walja, wali kusisitanwa uka. Ukasti, ukhamati sarakistanxa. Ukaw Diosax churistuxa sasa. Kawkhatix ukhamarakiw, Dios pagaraw churitu sasarakiw. Kawkhata uka situacionasti, taqpacha jilatanakasti uka chuymaninwa. Jichhürusti uka Coreanati utjarakinwa ministronakansti reunionxa, ¿no? Uka jupanakasti parlarakinwa. Jilatanakasti, janiw jumanakax pinst'aptati sarakituwa. Jumanakasti, jumanakax pinst'aptati? Walja, juk'at. Janiw walis. Ukat San Mateo, ukatxa 18 lït'asipxañäni, ¿no? Jesusasti nasipxanxa aka nanwa. María tatapxacha Josempi casarasipxanxa. Parlaptanxwa ukampis janirakiw chiptanxapxati ukham. Kawkhatix jupanakasta uka juntasipxanxa. Jupawa uka usuntxarakiwa, ¿no? José, jupasti ist'añ purxaptati, ukat intintespati, jupasti. Juman uka warmipa usuntataxa sarakitanu. Kawkhatix jupa usuntatawa, supa. Jupawa yaqha chachampi mitisxaraki, ukhama pinst'aspaxa jupaxa, ¿no? Jupakiw, sapakiw ukham pinst'asipxaspa, ¿no? Ukatsti, ukapi, uka, kawkhatix pinst'asi, ukat wali jach'awa, ¿no? Jumanakas ukhamarakiw pinst'asipxi, kuns sapxarakiwxa. Kunjamsna jupanakaxa, salvotu nayaxa, kunas nayaxa ukanaka, khitis yanapt'ita sasa. Ay, wal kum. Jutwa uka iglesiaru ukhamarakiw juk'at, juk'at, jupa pachpakiw. Kunasa akax pasxaraki sasa. Jumanaka pinst'asipxam. Jan juch, jan iyaw saña Diosampi. Janiw iyaw aka problemaxa ukan, aka markansti wali competición utjarakiw, ukatxa jan walin jaqinaka utjarakixa. Kun jutwa sasarakiw taxa. Kawkhatix supayas sarakiwa kunja sisi. Kunjamsa supayasti. Jumanakar iñxaparaktawa, ¿no? Kawkhatix Saúl jupasti. Kawkhatix uka Goliat jup tapxan israelitanakasti. Jupanakax wali asxarapxänxa, ¿no? Khitisa jutixa, David jupaw, kawkhatix jupaw iyawsarxa, ukatxa jiwaxayixa, jupa khitix kunjamas walja cantapxinakanxa warminakasti, Davidasti juk'a waljarakiw jiwayxayaki, Saulas juk'akiwa sarakiw. Ukaw Saul kun pinst'asi, kunjamas jupanakaxa parlañapasti sasa, kawkhatixa Saúl juk'akiw jiwayxaraki, Davidas waljaxanakaru jiwayxaraki sasa. Kunjamas jupanakaxa parlaspa. Kawkhata chuymapansti jilatanakasti Davidaru munapxarakixa, ¿no? Ukat Saúl jupar kuns, nayan tronoxa, nayanxa kuns, nayax ukaw aparapxatani sarakinxa. Uka, kawkhatix uka espíritu inmundo kutxarakixa jupaxa, ¿no? Ukatxa, ukatsti, naya jiwxasari. Ukat walja munanxa jupaxa, ¿no? Filisteonakas juta, ukatxa israelitarukunakasti saparu uka Israel ataqxapar, khitis uka, David jupa uka lurixa, ¿no? Kawkhata David ukhamali, Diosan sabiduríapampiwa jupaxa sarixa, sarnaqixa. Ukat sarixa jilatanakxa. Saúl, kuns pinst'asipxañäni. David jupa, Diosampiwa sasa. David jupaw churixa sasa. Diosaw kuns churixa aka urunaqinsi, uka jan kunani, pas ukaw churixa chuxa. Saúl kuns pinst'asixa. Jupaw, nayaruxa janiw munkitut sasara. Khitirus Davidaru jupaxa. Ukatxa nukhuntayarku, ¿no? Saularu David kurkat, jupasti, aminas ukatxa amisxarakiw, ukat Davidarasti walik jaltxarakiwa. Jaltxarakiw Davida. Jani David, Israel. Ukat mayampirakiw uka filisteonak jutapxarakiw israelitana. Khitis jupanakaru ukham nuxasipxani sarakiw. Jani khitisa. Ukat Saúl, ukat jupaw jiwxaraki. Davidas jani uka israelitan ukankaskan. Kawkhatix salvación katuqxarak, ukhamaspati jilata kuñakanaka. Nanakasti ukhama pinst'asina. Nayaxa juchanitwa. Nayaxa ukhaman walja juchanit nayaxa sarakitanxa. Mä urusti ukhamaraki jiktanxa aka arunakxa. Jani nayaxa, nayaxa kunatsa nayaxa jilat juchanitwa. Juma justotaw sarakituxa akanxa. Ukat jupasti parli, kunatsa ukaxa sarakitwa, uka juma juchanitataw, juchanitataw sarakituwa. Kunjamas Diosa wal munituxa nay munaskistuxa nanakarusti. Kawkhatix uka jiwstanxa uka ch'akkatatanxa uka Diosaw munasistu nayaruxa, uka nanakarusti. Uka katuqtanxa uka salvacionxa. Iyawstanxa Diosaruxa. Kawkhatix jupasti yatiqistar, ukatsti, jupaw aka iglesiaru katuqtanxa, juchani, ukham, aka problemanitwa, aka usunitwa, jupa, pastor kuns lura, pastoranaka jani wawaxasti, matrimonioxasti, kawkhatix Bibliasti, aka qillqatanaka, juma chuymanisma. Diosaw yanapt'anmaniwa jumanakaruxa. Diosaw jumaruxa churaptanxa. Uka Diosaw bendist'amxa. Ukhamati jilatanaka, kawkhatix Saúl jupasti. David jupaw yanapt'anxa. Saúl kuns pinst'asin. Mapi Saúl ukham pensamiento, uka supayanxa katuqxanxa. Uka, ay, jiwayawa sarakinwa. Walja jilatanakasti. Kawkhatix katuqxaparak salvacionxa, kawkhatix iglesianxa, uka sirvansi, como kawkhatix mä uñjasipxarakiwa, Sauljamarakiwa. Uka jupanakasti janiw chhaqapxaniti sasa. Mä Sauljamarakinwa, uka Davidjamarakinwa. Jupaw nayaxa Uka taqpacha ukatxa, David juparak ukatsti, ukatxa sarnam saraki, sarxa ukatxa, jupaw janiw uka, ukhamarakiw supayasti, uka chuymasaw uchanti. Iglesiasti, siervonakasti, ukatxa, ukat jayaruw sarxixa jupasti, ukatxa, uka pinst'ami katuqtanxa, mayampirakiwa, walja enemigonakamxa, ukat jut'anixa, kuns, filisteonakaw jutapxarakixa. Ukatxa, Davidxa, Israel ukankaskiti, janiw ukankxiti. Uka chuymasampi ukhamarakiwa, janiw Dios, janiw uka iglesian ukatxa, wal katuqxa sarpta. Janiw yatiqaña sasa, purtanti. Kunjamas nayaxa sarä saraki. Uka filisteonakta ukhamarakiwa, taqpacha wawanakampi, hasta Saulo ukat jiwxayapxarakixa. Ukat David kunasta mä perqjamarakiwa, ¿no? Sa, uka Davidxa, ¿no? Kunatxa, ukat kunjamas supayasti inkaña ukarusti, uka Saulo ukarusti. Saulosti ukatxa, ukatxa walja, kawatix juparaw, Saulox wal munanxa jiwañay uka Davidaruxa, ¿no? Ukatxa Diosaw ukas churistuxa. Kawataxa Diosaw guiapxarakspa, taqpacha jupaw, jumanakaxa intentapxa, chuymamansti intentapxarasti. Nayan, jayaxiwa uka qhipansti, ¿no? Qhipanakansti uka intentapxtati. Aka alwansti ukhamarakiwa list'apxstanxa, ¿no? Mä deudador ukhamarakiw jan paxarakiti, ¿no? Jupasti janiw, jupaxa palt'kiti, ¿no? Uka reyisti utjarakinwa chuymapanixa. Uka deudoran jupasti. Kawkharispi Diosa perdonaxa sarakixa. Kawkhati churañäni, paxañäni sara, kawkhati uka wawanakapasti, chay warmipasti, uka reyensti, uka chuymaninwa. Ukatxa, perdontxi juparuxa. Ukatsti jupanakasti ukhamarakiw utjänxa. Perdontkit janicha jupanakaruxa. Jupanakasti ukhamarakiw sapxarakinwa. Akanxa liyt'asipxañäniwa. Uka San Mateo, uka 18 liyt'asipxañäni, ¿no? 32 liyt'asipxañäni, ¿no? Jiptati, San Mateo 18:32 liyt'asipxañäni, ¿no? Reyesti jallipxa ukatsti sarakinwa, ñanqha luri jaqi, nayax perdonatmawa jumaruxa. Taqi munstaxa ukatxa layku churma. 33 liyt'asipxañäniwa, ¿no? Jumaxa, jumax jupanxa alaxpacha asinanwa. Aka sirvirixa masipatxa kunjatix nayan jupan lurki ukan, ukham sasa. Uka rey ukhamarakiwa, ¿no? Mä chuymaninwa jupaxa. Mä misericordia ukawa jupanxa. Kawkhati uka jupasti katuqar uka chuymasti, kawkhatixa mä siervompi ukhama, uka jikisixa, ukatxa dibxa, jani jupa chuymapan utkananti, ¿no? Kawkhati jumanakax liyt'aptaxa, saprakixa, ¿no? Jumaxa khuyapt'ayasipxanwa, uka sirvir masimanxa sarakinwa. Kunjamatix nayax jumaru lurt'aw ukham sasa. Nayax kunjamas uka deudor ukaxa fracasxarakixa. Taqpacha jakawisapanxa, ukatxa kunjan mä chuyma janiw utkanti jupanxa. Jumanaka pint'asipxam. Nayax jani kun jan utkanti, kawkhatix problemanak, situacionanak utjaraki. Nayanxa niw utjkant solucionxa. Nayaxa jaltxaña muntxayatxa, ukatxa jachaña, ukatxa parlaña, uka ukiw chuymaxan utjarakinxa. Kawkatixa parlt'anxa, jupasti, uka ukham parlt'aña, janiw mä ukham walikita, ukham, nayaxa wal jachañ muñixayatxa. Uka jani problemakiti sarakituwa jupaxa. Uka campamento mundial ukansti. Ukatxa, nayaxa arumt'asarakita, ukatxa, pastor, nayaxa almuerzoskät, manq'añäniwa sasar. Ukatxa sara uka pastor ukankaskanaxa. Uka principal ukankaskan. Ukat wal uka pastoranakas ukankaskanaxa. Uka uk manq'a, ukatxa uka yugur Rusiataw, uka yaqha markataw ukanakaxa, uka manq'am sarakitu. Ukatxa manq'aptxa, ukat misionero ukankaskana, uka misionero ukankaskanxa. Ukatxa pastor, uka, pastor nayaxa, ukham nayaxa, nay hospital sarta, canceranitwa sar, nayaxa parltxa, ay, jupa cáncer, ay, jiwaniwa jupaxa, sasa. Uka chuymaxanxa utjarakinxa. Uka misionero, jupasti parla, nayaxa canceranitwa, kuns luraxa sarakina. Nayaxa ukhamarakiw, maya enfermedad ukhamarakiw. Nayaxa kut'awa ukatxa jupaxa sarakinu. Uka pastoranakastis, wali suma, uka taqi ukhama manq'apxana. Jani llakisimtanti, ukhamarakiw jumaxa, wali tatawa sar, wali, jani, nayaxa manq'ta, kuns parlaski jupaxa sar. Jupa canceraniwa. Nayaxa yaqha pensamientonakïtanwa nayaxa, ¿no? Chuymaxana. Jupasti uka jist'araki, uka sjamarakiw. Manq'am, manq'am wali sumxa, ukatxa, ikintam wali sumxa. Walja, uka misiones ukatxa canceranakïnwa, ukat Diosasti, kawkatixa Diosaru iyawspan, ukaw jupaxa Diosa munixa. Ukhamapan, ¿no? Jilatanaka. Walja jilatanakasti ukhamarakiw uka canceranakipxarakinwa. Kawkatixa ukansti, sara, kuns lurixa. Nayaxa jiwxawa sarakiwstawa. Jani juk'it kunsa, kawka ya chuymapan jutxarakiwa, ¿no? Nayaxa jiwxa sarakiwa. Janiw nayax uñkati, warmixarusti, kawkata pinst'asirakiw, aka wali sum pinst'asipxina, kunsana jupa wawaxarusti muni, uknu, jupar uchura, jiwxit janicha, janiw jiwkit kunsa, jupas ya prepasxiw, juk'at, juk'at jupaxa, nayax jiwxa, ukham uchura sasa, chuymapatsti, ya jiwxarakiw jupaxa. Ukhamarakiw reunión ministro ukansti mä pastorasti ukha parlt'araki, ¿no? Pastoro uksuparasti wali mayjarakiw jani chuymamansti ukhamakiti, ¿no? Chuymamansti kunjamas ukhamaw lurasixa, ¿no? Kawkhatik wali, jan walinak utjarakixa, jani kunsa utjkiti. Jani kuns qamjarakit ukansi, chuymaxansi. Diosaw yanapt'atatani. Uka situacionax jani kunakisa sasa. Ukatsti pasxaraki, kawkha ukatpi chuymamansti ukawa walina ukapaxa. Uka vacunarakasti uka, ukat jupanakaxa parlanxa, uka 666, uka ukhama, pastora saraka, pastorasti uka sari, ukatxa, uka mayarakirakiwa, ¿no? Uka certificadonaka, uka jani, ukansti jani sarañ purktati sasa. Kawkhati evangeliotakixa, kawkhatik walja parlapxaraki jallqanakaxa, ¿no? Ukatxa jupanakasti, uka vacunakas, jupa kuns lurañapaxa, jumanakax jani katuqaptati, katuqaptat janicha. Juma, ay, imana, ukatsti sasarakiwa, mä fierro, walja, vidrio uñjaptaxa, ¿no? Ukawa jan jarsusipxam, jan cervezan umantapxam, jan aka cafeanak umantapxam, jani kuns lurapxaña, janiw manq'apx wali sumxa, ukat ikiñtapxam, uka ukhamarakiw pastoras ukhamarakiw katuqaraki jupaxa, ¿no? Ukatxa pasarakiw juti, ukat pastor, pastor, jumaxa, uka ikintxam, kun janiwa lurañaniw deporte, anatañaniwa sarakiwa. Uka chuymapat, uka chuymapatsa, nayasta vacuna naya katuqta, nayaxa uka ikiñaxawa, wali sum manq'añaxawa sarakiwa. Pastoraxa uka, sarañani deporte lurañani sarakiwa. Ukatxa mayjarakiw parlaxa jupa. Ukatxa nanakasti chuymamatsti, ukhatnapawa parlañapaxa. Jani kuns nayax apnaqañ puerkti, ukat uka mayjarakiwa, ¿no? Ukatxa ukhamarakiw parltanxa, ukhamasti parlansta, mayjarakiw jupaxa parlañaxa. Akansti, ukaxwa, uka jakawasiñaxa, mayjarakiw jupan jakawisapanxa, nayan janiw maya chuymanakiti, ukatxa parlaraki juparuxa, jumaxa uka yatiqañ munta, taqpacha jumaxa, ukatxa yatismawa. Jupan chuymapasta wali jach'arakiwa, ¿no? Ni nayaxa parlañi juparu. Jani nayaxa ist'irikti, naya yatwa sarakta. Juma, nayaxa wal ukhamarak parlisti. Nayaxa ukhamarakiw, nayaxa parlañ purxta saraktiw. Uka supayasti, kamxarakiwa, kawkhasa, jani purxtanti, ukhama, ukhakiw, nayax ukhamatwa. Makiw disxaxa. Kawkhatixa, iglesiaru jani purx sarañxa, jani purxtat jumaxa. Juman jakawisamanxa ukhamarakïnwa, ¿no? Ukhamax rey jupasti. Jakawisan reyanpa. Wali suma lujo ukhamarakiwa, ¿no? Walja utjaraki kuns, uka deudaru kunjamas. Ni kuns utjkiti, ukatxa asxarakirakiwa. Kawkhatix mayjawa, ¿no? Mayja, kawkhatix rey mä chuymaniwa. Uka sariwa, uka deudarasti mä chuymaniwa. Kunjamas jupa, mayjawara jupanakaxa sarnaqapxaraki, ¿no? Diosaxa ukhamarakiwa, jupa churixa, ¿no? Mä chuyma, jumawa, ukhamarikiw lurman sasa. Jumas purismawa. Nayax ukhamarakiwa, nayaxa sariristu sarakta, ukhamaspati. Ukasti, uka deudarasti, kawkhatix mayaya deudar jupasti, kawkhatix uka reyen yatiqaspaxa, jupasti, jupax kun lurixa. Kuns lurixa jupaxa. Jupaxa, kawkhatix jupa chuymapin ukampakiw jupaxa sarnaqixa. Ukatxa fracasxaraki tuqa taqpacha kunpas, ukatxa millón, millón uka, ukhamaraki waranq, waranq qullqinakasti ukhamaw sarnaqixa, ¿no? Ukasti, ukatxa jachi. Aka jakawisiñanxa uka facilarakit janichi sasar. Facilarakit janichi saraki. Kunjamas buenas facilaxa sasa. Jumanakasti ist'aptati, facilakiwa. Kawkhati kunjamas Diosaru iyawstanxa facilit janicha. Kunasa. Uka deudar ukhama, kawkhati uka deudar jupakiw sarnaqi. Jupa Dios reyempix janiw. Jupa siervokiwa, uka iglesiakiwa saraktanxa. Janiw jupanakax mä chuymampi sarakixa. Janiw sarnaqañ munkit jupampi. Sapakiw jupa sarañ munixa. Janiw intinkti saraktaxa. Pastora sarakixa. Sama sara. Nayaxa wali, uka doctorasti wali, wali sumatu nayaxa saraki. Jumanakax, nayaxa wali sumat jupa presidente, jumanakax jalarusistawa, ¿no? Nayaxa ukhamaraki kunsa, nayaxa mä. Uka janiw walik ukhamarakitanti. Ukatsti, aka jakawistan ukhamarakiw jaktanxa. Jichhusti, ukhamarakiw utjarakinwa, ¿no? Uñjañäni. Daniel thaqt'asiñäni. Thaqt'asiñäni aka libro Daniel ukatsi. 6 thaqt'asiñäni, ¿no? 6. Daniel 6:10 liyt'asiñäni, ¿no? 6:10, 10 liyt'asiñäni. Liyt'awa. Kawkhatix Danielaxasti jupasti ukhamarakiwa utaruw mantaraki, ukhamarakasti uka uñtapxanwa Diosaxa mayisinwa, ukhamarakiwa jupanakaruwa, ukatsti Diosaw ch'amsa kimsa kuti, ukatsti arunakax lurana, kunjamatixa lurapxanaka ukham uchanakasti. Ukhamarakamxa. Ukhamarakasti akansti saskixa. Khititinakasti jan munixa. Kawkhatix uka Danielan jupan jupasti uka extranjerorakiwa. Jupasti ukhamarakiwa kankaskanxa. Ukan utjarakinwa jupanxa. Jay. Kunjapas jupanakasti parlanxapxanxa. Utjarakiwa ukansi. Juparukaxa uka qunqurus, qunqurit ukham rodillasipxanxa jupanakaxa, ¿no? Kunjamas Diosansti akham yanapt'itu nayarusti sasari. Ukatxa jupax yanapt'itu ukhamarakiwa int'it nayaruxa sarakiwa. Nayax kunjamas nayax ukhamarak luraysti juparuxa sasa. Kawkhatix jupanakasti ukham jiwayañam, kawkhatix Diosansti ukhankasti sarakim. Mayampirakiw liyt'asipxaña jupampi, jumampi, ¿no? Daniel jikiptati. Daniel chachasti uka arunwa utjanxa lurtatanwa nayit, akapachasti ataparuwa, utaparu saraña uta ventanakampi jit'asinxa. Uka ventanakasti Jerusalén marka tuqin uñtasipxanwa jiltar sasa. Diosan maynisina. Ukhamaraki yanapt'asinwa. Jumanakaxa maysaruw parlaptaxa, ¿no? Mayaki parlt'asiñäni, ¿no? Ukatxa mayjarus parlaxapxataxa. Mayampirakiw lït'asipxañäni, ¿no? Jupanakampi. Jumanakampi ukhamaraki lït'asiñäni, mayaki lït'asiñäni, ¿no? Mä aruki. Ukatxa arusti walix, walix jach'atxa, ¿no? Ukat parlt'asipxañäni mä, janiw parlapxtat jumanakaxa, ¿no? Jumanakaxa maysaru sarapxtaxa, ¿no? Janiw parlapxtati. O parlapxtañäni jilatanaxa. Walikistati, uka qhipanakansti ukhamaraki, uka qhipanasti jani ist'apkit, ¿no? Kunsa. Uka bromakirakiwan uka parltxa, ¿no? Mayamp lït'asipxañawa. Daniel chachasti uka arsuwa ukampi lurapxanxa, nayat aka pachasti utaparuwa venta sarañxa uta ventanakaparu jist'asina, uka ventanakasti Jerusalén marka tuqir untasipxanwa. Jichhasinwa Diosan mayisina ukhamaraki yupaychasarakina. Ukatsti Daniel chachasti kimsa utja arunakaw luranxa. Ukansti kawkhata uka jupa jiwañapanwa, kunasa? Jupa ukatxa mä yura ukatxa jiwa ukatxa león uksarwa, ¿no? Ay, leonakaxa jupanakaxasti jani manq'apkit, ¿no? Ukat juparu uka kawkhatax ukaxa yanixa, ukatxa mantaraki ukatxa jist'araw ventana. Uka jupa ukatxa Diosaru mayinxa jupa jist'aran ventanakapar ukatxa ukham parlanxa, ¿no? Jumanakasti ukhamarakiw Diosaru urt'apxarñäni sarakinwa. Ukasti, Diosasti ukhamarakiw, uka Diosaw ist'ituxa nayaruxa uka sarakinwa. Kawkhatix uka leonanakasti uka Diosati ukankarakiniwa jupaxa sara. Yunapt'ani ukatxa. Jist'ari, ukat ventanapar jist'arixa, ukat kunsara, uk jupaxa urt'arakixa, ¿no? Mayiraw Diosaruw mayixa, ¿no? Jumanakax ukham luraspasti. Janiw, taqpacha imantasipxsmawa, ¿no? Ukatsti. Kawkharus mantanixa. Kawkhati pozo, uka. Kawkhatixa leonanakasti ukatxa manq'aniwa, ¿no? Ukatxa taqpacha jupaxa, jupaxa wali manq'aw thatawarakiwa jupanakaxa, ¿no? Uka Diosasti ukhamaraki mist'araki mayjarakiwa, ¿no? Danielas kuna chuymaninisa, Diosaw jichhakama imitu sarakinwa, ¿no? Kawkhatix uka pozoru mantaraki, Diosaw imitaniw nayaruxa sarakiw. Diosaruki iyawsanxa jupaxa. Ukat jist'araki ventana, jumanakas kunjamas urt'asipxata. Ukat jist'antapa, ukatxa cortinanakaru, ukat jist'atatapxara. Dios, ukhamarakiw mayipxaraki. Ukatxa, nayaxa, ukhamarakiw nayaxa Diosaru maytxaraki. Diosaru, nayaxa Diosaru maytxaraki. Pastora sarakiw. Mayarakiw, jumanakasti Daniel maysarakiwa. Kawkhatix jupasti iyawsarakinawa, Diosarakiwa Danielaxa. Ukhamarakiw, uka tuqasirapxitu. Nayanxa, jani ukham nay katuqti. Jani nay ukham graduasarakti. Walja, uka mayjaxa, qinaqax jan walinak jutapxarakit, ukatxa nayaruxa wali despreciarakituwa sasa. Janiw nayaxa wali suma katuqtix mä educación, jani qullqinïkti kunsa, jani kuns ninti sara. Ukat uñch'ukipxaraki pastor, ukatxa pastor ministro sirakinwa jupar. Ukatsti, ukat sarakiw jupasti. Nayaxa Diosarakiw iyawsxtxa. Nayaxa juparakiw nayaxa. Kawkhata nayaxa iyawsxaxa Diosaruxa, jichhakama Diosaxa ukhamarakiw imitu, ukatxa churarakitu jupaxa. Taqpacha pastoranaka ukhamarakiw atakxapxarakitu jani, jupanakaxa jani walirakiw churxapxarakituxa. Diosata kunjamas nayaxa abandonxa sarakitanxa. Diosaw akaranxa churituxa. Jumanakax mayjarakisapa, jumanakasti, jan walinakawa. Jumanakaxa jan walinakatawa sasa. Jumanakaxa ukatxa dejarakiptawa jumanakaxa. Jumanakaxa Diosaruxa janiw churaptati sarakta. Diosaw jupaxa churituxa sasa. Kawkhataxa Diosax churituxa, Diosax taqpachaw jupaxa churitu nayaruxa sarakta. Janiw nayax Diosampi ukhamara confiat'antan. Jupa ukhasti. Ukatxa igual nanakarusti ukhamarakiw tuqapxarakitu. Nayax ukhamarakiw p'inqasxarakitxa, ¿no? Nayax ukhamasxa, kunas luraktati. Kunjamas jupaxa, jumaxa siervonakaxtati, pastoranakitawa, kunjamas ukhamarakiw jakaktaxa. Janiw Diosaru iyawstapati, sara, ukatxa, jumanaka ukhamakiw saranqañ munta. Kawkhatatix janiw taqpacha kuns yatixa, ukatxa Diosaraki iyawsaraki. Ukatxa jist'araki ventanaraki, ukatxa Diosaraki iyawsar. Diosaw ukhamarakiw imitanix nayarux, ukatxa jupawa churitanik kunsa sari. Ukatxa jupaw Diosaxa ukhamarakiw uñtanxa. Diosaw uka siervosti, jani chuymanikit may chuymanarakiwa Diosan, ukatxa kawkhatixa ukat sarxtanxa, ukawa chu Diosa, ukat ist'araktanxa, ukatxa mayimparakiwa jupasti churixa, siervonakasti, nayakan aka Bolivian ukansti, ukatxa sarañaxa, uñjasirakinawa. Ukat utjarakiwa walja situacionanakaxa, ¿no? Uka siervonakasti, nayanxa ukatxarakiwa sa. Walja, walja jan walakanak, jaqinak jutaraki, nayasti, Diosaruki iyawstxa. Khitirusi iyawstxa, Diosaruki iyawstxa. Ukham kawkhatax naya iyawstxa, juparuxa, ukhamaraki jupawa yanapt'itu, ukatxa wal munasitu nayaruxa. Ukhamarakiw jumanaka, kawkhat chuymama uchantaxa, ukhamarakiw Diosati uka jakawsanxa vida de creencia, ¿no? Uka mä Diosampiw mayaki, khitimpisa mayaki lurxañxa Diosampi. Dios ukhatxa, Diosaw uka mä chuymakiw jupaxa apasxaniw. Kawkhatax jan walinak kawkhatxa sarañxa, mä urusti ukhamarakiwa, Diosawa, jupax ukhamarakiw lurta, ukatxa. Aka alwansa akhakama nayaxa parlaxa ukhapataxa ut'asiña. Dios Tata, ukhamaraki aka maransti, octubre, ukatsi, Diosa, jumasti Israel, uka pastor uksapar sarani. Ukhamaraki jefe, uka rabino jupanakasti, uka jupasti visitaraki, uka rabino uksarusti, uka, ukhamarakiw jupasti apnaqini, rabino, nayapachpa, nayaxa may estudiantiwa sarasa, ukatxa may siervorakitwa sarakinu, ukatxa parlanxa, kawkhatix Israel uksaru purinxaraki, kawkhatix mä presidentjama Estados Unidos ukatsti, mayinxa, Dios Tata ukhamarakiwa, kawkhatix walja jaqinakasti, juma jani iyawsañ munxaparakiti, ukhamarakiw jumawa, uka mä jach'a, ukhamaraki bendist'am juparuxa. Khä israelita ukansti, Israel ukansti, jutani, katuqaraki servicioniwa, uka 10 último día maranakaxtanwa, ukhamasti, uñjastanxa, kawkhatix jupasti, kawkhatix chuymaxanisti, ukhamarakiw yaqha chuymampiw kutt'anstanxa, ukhamarakiw ukatxa sarxstanxa, aka alwatansti, ukhamarakiw ist'araktanwa, kawkhatix jumakiwa, ukat sarañänixa, aka Bolivia markansti, jumawa irnaqayataxa, ukhamarakiw yusparkasmawa aka alwansti, ukhamapan. Sí, muchas gracias al siervo de Dios, ¿no? Pastor Andrés. ¿Escucharon bien, hermanos? Debemos confiar como Daniel, ¿sí? En la palabra para poder avanzar. Y de verdad Dios va a dar su gracia y su misericordia a nosotros. Amén. Este tiempo también, hermanos, quería dar algunos anuncios y informarles también. Sí, con relación al inmueble del terreno de Achachicala. Recuerdan, ¿no? Hace ya más de un mes atrás tuvimos un culto especial allá. Y el lugar muy hermoso, muy grande, un lugar muy espacioso, ¿no? Donde podemos hacer todas las áreas, ¿cierto? También vimos un video. Entonces, en estas semanas también se van a estar reuniendo, ¿no? Tanto los directivos con el dueño. Aun así, hermanos, todos, ¿no? Uniendo nuestro corazón podemos orar, ¿sí? Para que Dios nos permita hallar su gracia, también para que el dueño, ¿no?, pueda rebajar, ¿no? Y también ampliar el plazo de pago y así juntos poder avanzar. Amén, hermanos. Esa parte también, hermanos, muy importante, de verdad. Esta semana ya se va a reunir con el dueño y vamos a estar también informando cómo va ese avance, ¿sí? Juntos también oremos, por favor, ¿sí? También, hermanos, los que desean, ¿no?, y tengan el corazón de apoyar a la iglesia de Cochabamba, pueden, ¿no?, hacer un depósito en el alfolí poniendo Cochabamba, ¿sí? Y esa ofrenda especial va a ir directamente hasta Cochabamba. Como ustedes saben, en Cochabamba ya se ha comprado, ¿no?, un terreno, pero aún están cancelando, ¿sí? Y también los hermanos están avanzando por la fe. También aquí en La Paz, los hermanos, ¿no?, también juntos podemos apoyar. Amén, hermanos. Dios sí o sí va a trabajar, hermanos, como en Daniel. Aunque era lo opuesto, ¿cierto? Pero Dios le dio o no le dio la gracia. Grandemente le dio la gracia, ¿sí? También oración, ¿sí? Por la ofrenda decidida, ¿no? Que cada uno de nosotros en nuestro corazón delante de Dios hemos decidido y poder hallar la gracia y avanzar. Y también la cancelación, como ya les decía, ¿no?, del terreno de la iglesia y también la construcción del salón de la iglesia en Santa Cruz, Palma Verde. Como vimos en las imágenes anteriormente, un gran terreno, ¿cierto? Se está construyendo, los seminaristas, algunos voluntarios han ido a apoyar. Entonces, realmente Dios está trabajando grandemente y está proveyendo, ¿no?, todas las necesidades. Sí, hermanos, aun así, oremos, ¿sí? Oremos, de verdad la oración hace mucho. También, hermanos, tenemos, ¿no?, como ustedes ya saben, tenemos el estudio bíblico con el pastor Oxupar. Hoy escuchando la prédica, ¿no?, de pastor, decía, ¿no?, su siervo ahora va a viajar ¿a dónde? Israel, ¿no? El último lugar prácticamente, ¿no? Y de verdad, estos estudios también con el pastor Oxupar, que son de mucha bendición, todos los días miércoles y los días sábados, por el canal Cristo TV. Entonces, a nivel nacional, hermanos, todos podemos aprovechar e invitar. De verdad, su siervo está anunciando, ¿no?, el evangelio fuertemente. Amén, hermanos, también oremos, ¿sí?, por las almas, las personas que están escuchando. También, aun así, hermanos, están abiertas las inscripciones para los nuevos aspirantes de la escuela Good News Theology. Las inscripciones están abiertas hasta el 31 de agosto. Aún hay un poco de tiempo y esperamos que los hermanos puedan considerar e inscribirse. De verdad, estos cursos lo dan los pastores a nivel internacional y vamos a aprender juntos la Biblia y también compartir el evangelio, ya que estos cursos son muy importantes, hermanos, ¿sí? Pueden inscribirse o comunicarse directamente con el siguiente número, es el 68 64 24 72, o directamente comunicarse a oficina, ¿sí, hermanos? Aún hasta el último día de agosto hay tiempo para inscribirse, ¿sí? Los cursos son totalmente abiertos y de manera virtual. También están abiertas las inscripciones del octavo ciclo de academias de IYF en la modalidad presencial y virtual. Inicio de clases ya este lunes 15 de agosto. También esta semana los estudiantes pueden inscribirse. Y yo pido a todos los hermanos, ¿no?, que puedan apoyarnos, invitando, ¿sí?, a sus familiares, amistades, amigos, primos, primas, para que ellos también participen y se inscriban. Dentro de estas academias, hermanos, hay las conferencias, ¿no?, del mundo del corazón. Y a través de estas conferencias también los estudiantes están recibiendo la salvación, ¿sí? Entonces, aprovechen, hermanos, inviten. Es una gran herramienta que Dios nos ha dado para anunciar su evangelio. Sí, también tenemos, ¿no?, en librería han llegado nuevos himnarios, ¿sí? Entonces, todos los hermanos ahora podemos comprar y adquirir directamente en librería y aprovechar, ¿sí? Como están viendo en las imágenes, son una colección única, limitada, ¿sí, no? Entonces pueden aprovechar, hermanos, también para obsequiar, ¿sí? Para que juntos en la célula, aquí en el culto, también, pues, juntos podemos cantar. Amén, hermanos. Entonces, muy importante el himnario, ¿sí o no? Sí, ¿no? Porque junto con nuestro himnario también va la Biblia, ¿sí? Para poder juntos glorificar. También Están invitados a participar del culto de la tarde de manera presencial a horas 3 de la tarde. Hoy evangelista Justo, quien nos está visitando, va a compartir un culto especial. Por favor, todos los hermanos pueden considerar y juntos escuchemos la palabra. Sí, hermanos, también en esta tarde prácticamente, algún hermano que nos está visitando por primera vez en la iglesia aquí, puede levantar la mano, por favor. Amén. Ahí hay uno. ¿Puede ponerse de pie, por favor, hermano? Si hay alguien más, podemos dar fuertes aplausos y bienvenido, hermano. Muchas gracias, hermano. En la parte de arriba, en el primer piso, hemos preparado el aula del Evangelio. Todos los guías, diáconos y obreros, por favor, pueden apoyarnos dirigiendo y direccionando, ¿sí?, a la parte del primer piso para poder compartir aún más el Evangelio. Amén, hermanos. Sí, entonces, aparte, por favor, los guías pueden ver, ¿no? Y si hay algún hermano que tal vez quiere compartir aquí, lo puede hacer también de manera libre. También, hoy terminando prácticamente el final del culto, tenemos las reuniones, ¿sí? Casadas en el mismo lugar, casados, tercera edad, jóvenes en el último piso y adolescentes. Muchas gracias, hermanos. Y bueno, nos reencontramos, ¿a qué hora? A las 3 de la tarde, ¿sí? Muchas gracias, muy buenas tardes.